Om Swastiastu, cening ajak makejang. Nah, suba sayaga makejang nénénan ningehang satua. Né jani, mémé lakar nyatua Bali ané mamurda Pan Belog. Kéné koné satuané. Sedek dina anu, Pan Belog ongkona luas ka peken ngajak kurenané. Ditu ia ongkona meli bébék dadua. Bébéké ento lakar anggona banten olih kurenané sawiréh buin mani matuané lakar tutug abulan pitung dina. Nah, kéné koné abet kurenané Pan Belog. "Éh, Beli. Beli suba nawang. Icang nénénan répot sasajan. Buin mani, i bapa lakar tutug abulan pitung dina. Icang nénénan sedeng magarapan. Tusing pesan suba icang nyidang kija-kija. Jani né pipis. Mu jeg Beli ka peken, beliang bébék dadua." Mara kéto munyinné i kurenané I Pan Belog, nyak koné ia majalan ka peken. Nanging sawiréh I Pan Belog nak sajan-sajan muka jelemané belog. Tusing pesan ia taén mapaomongan ngajak anak ririh. Da ja nutur, kadi rasa mara ngenot dogénan I Pan Belog suba takut, tusing pesan ia taén nutur ngajak anak lénan. Nah, né jani, kacerita I Pan Belog suba teked di pekené. Ditu ia ngojog dagang bébéké. Tur laut ia ngomong buka kéné, "Éh, éh, jero, jero dagang bébék. Niki pipis. Icén tiang bébék dadua ané maisi." Puih. Ningeh munyin Pan Belog buka kéto, ngon ia dagang bébéké. Ené anak mablanja, da ja matawahan. Nakonang ajin bébék masih tusing. Makenyir lantas ia dagangé. Tawanga I Pan Belog jelema belog. Ngénggalang ia nyemakin I Pan Belog bébék dadua ané gedé-gedé. Ditu lantas baanga I Pan Belog. Disubané jemaka ajak I Pan Belog, laut ia I Pan Belog mulih. Tusing ja ia nakonang panyusuk, dagangé kendel pesan. Sawiréh I Pan Belog sujatiné nu liu ngelah susuk ditu. Majalan koné ia I Pan Belog jani mulihné. Ditu ia ngaba bébék dadua. Kacerita jani, nuju di jalan ka mulihné ngentasin ia tukad gedé. Mara ngliwat di tukadé ento, cek ngeleb koné bébék ané gisina olih I Pan Belog. Ngelangi koné lantas bébéké ento. Kéné ia Pan Belog makeneh. "Mémé Déwa Ratu, ara jeg bebeki sajan dagang bébéké ento ajak icang. Icang ituni suba ngorang, baang icang bébék ané maisi. Kaplak bulu dogén icang baanga. Hah, lagu tan jani ia ulung di yéhé buka kéné, jeg kambang-kambang ia bébéké dadua." Kéto ia I Pan Belog makeneh. Mara kéto, laut ulaha bébéké ento. "Wush, wush, kema ba magedi? Magedi suba cai bébék puyung ajak dadua nénéna." Laut ia I Pan Belog nugtugan majalan ka mulihné. Teked di jumahné, kurenané kejut. "Mih, Déwa Ratu, adi ia I Beli mulih sing ngaba bébék nyang aukud?" Ngéncolang ia ngepekin kurenané. "Éh, Beli, éh Beli, nak kénkén? Kadi sing ngaba bébék, sing ada dagang bébék, sing Beli maan meli bébék?" Masaut koné ia I Pan Belog, nyatuayang saparindikan bébékné ulung di tukadé. "Kéné nyen Luh, icang ja kena belog-belog olih i dagang bébék, icang suba ngorahang. Icang apang baanga bébék ané maisi. Kaplak icang kena belog-belog olih dagang bébéké." Buin ia kurenané nyesed matakon. Takon. "Belog-belog kénkén to, Beli? Nak kujang ajak i dagang bébék?" Icang suba ngorang. Cara tutur icang ibusan, icang pang baanga bébék ané maisi. Lagutan bébéké mara teked di tukadé, jeg ia kambang-kambang. Cetét bébék puyung icang baanga tekén dagangé. Ngujang men jani beli mulih ngaba bébék puyung. Kutang beli bébéké di tukadé. Mih. Kurenané Pan Belog sedih ia maselselan. Duh, beli, beli saja, saja beli kaliwat belog. Eh, beli nawang. Bébék ento nak mula bisa ngelangi beli, sing ja bébék puyung. Aduh, beli nénéné. Kéto ia abet kurenané I Pan Belog. Sedih ia kurenané I Pan Belog maselselan, ngenehang lacur déwékné ngelah kurenan belog buka kéto. Pipis ilang, bébék tuara bakat, cur. Nah, cening ajak makejang, kéto nyén upah yéning cening tusing seleg malajah. Dadi cening belog cara I Pan Belog. Anak bébék mula bisa ngelangi, jeg kadénanga bébék puyung. Nah, né jani cening patut seleg malajah, seleg masekolah apang dadi anak dueg. Apang dadi ngelah kawagedan. Yéning cening suba dueg ngelah kawagedan, tusing pesan cening lakar aluh kabelog-belog timpal. Nah, amonto malu satuan mémé. Né jani kema malu cening malajah, apang sida cening dadi anak maguna. Om Santi, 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 Om.